rawatia! Ko te hanga aorangi te mahi tēnei rā. Anei ngā rauemi, he pouaka hū, peita me te taitai peita, he aho, kāri kano, he rākau kāpia, he kutikuti, he hāpiapia, he pene whītau. Mā te kāri kano hangaia kia waru ngā aorangi. Tapahia kia waru ngā aho, ā, whakapiringia ki ngā aorangi. Peitahia o roto te pouaka hū, waiho kia maroke, kātahi ka whakapiri he whetū. Whakarārangi ngā aorangi kia tika rawa, ā, whakapiringia ki te tuanui o te pouaka. Whakairingia Tama-nui-te-rā, ā, kua oti! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.